Non so Mettine una dove te senti bollente E manchi i salti Non è vero Ma non può essere successo Ma non è vero Ma non è vero Benvenuto Francesco grazie per i 10 Marzone è only one Marzone in una? Non vuole lasciarlo proprio Ah ottimo bisognava spettacolo Bravo Marzone Pulito E' però questa era Basta che aspettavi sopra il teletransport Ah come cazzo Sembra I always say congratulations Va bene va bene Il botile Ah ok ho preso un muro invisibile Entrate prego Entrate prego entra Meraviglioso Come si è bugato va bene Bisogna passare attraverso grandi raggi No Non lo riapperti Ah porco Non avevo capito che volava Sembra certo Occhio dredo che ci sono già i geyser Notario Sì cioè il giorno Non sbagliare qua che sta un po' in salita Vai un po' più a destra Non sbagliarla qui Dai frate te prego Almeno sei al centro No Perché ha volato? No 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 Dai ragazzi Ammazzatemi Fatelo adesso Vuoi essere terminato No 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 A vera per davvero un po' del distacco Disgustoso No dai ragazzi mi si è bugato Vabbè mamma E facessero un Bello Grazie dei giudici Sto giocando mica male Eppure asta Dai facciamo All in one Come cazzo hai fatto? Come mori Eh con Con il boost Vai a prendere il portale Ah l'ho preso ma come c'è Il portale? Sì il portale in alto Giammo Ah mica lo sapevo Stile equilibrato dai Fabbiamo l'ora Bella mossa Fabbiamo l'ora Fabbiamo l'ora Dai io voglio il circolo Troppo In talo E adesso Secondo che devo Andrò a prendere No Dritto per dritto Tira dritto Verso la bandierina In volo Fotti Si tira dritto Non vedo dove stai mirando Ma si Ma non ho mai visto Il posto in cui stai temo Eh ho preso Bravo Ma chi è che sei diventato Un Un Vittagino di Minecraft Non avevo capito Lo cremi Grazie per l'anno Dai frate Entra Te prego Entra E' stato inutile Prendere Lo spaccarobbe Sono lo spaccarobbe Buonasera Spacco una marea di cose Ah guarda che bella mappetta Questa I love huge cock Huge cock Perché non avete preso Il coso Cosa è il coso Il coso è blu Non ho mai fatto un bel ricord Quello devi mezzo evitare Ah perché ti Eh ti spara flash Eh ti è un buco Guardi coglioni Ti tucchia O buca in due Birdy Madonna Dare due in due Trasso il mostro finale Cioè Mamma è impazzito Stavo per cadere Sta andavo fuori di testa Andavo Qua guarda uno San venta Questa è molto più facile De quello che credi Diciamo Poveri di racche Ma ribbi Di rabbia Non richi di rabbia Tre marzo E lì Mamma mia Ma che il gioco Mi dice Wow hai fatto proprio Un bel tiro Te lo sei meritato Quante senti premiato Questa si fa buca in uno Questa quanto sarebbe bello Falla in uno Eh in uno è Devi fare tipo il covid Della vita Sì Ma come ce l'ho Questa era tre Secondo me Ciao Ciao belli Pieno di portali Ma che è o I was broken From a young Io troppo piano Non ha funzionato eh No perché non te da 100 Te da 10 Oh cazzo Figo 10 Sì ci saliva Questo è buco No ma c'è un buco gigante Madonna frate ma che è Ho fatto perfetto Tossico E c'è gente che ha studiato E si è laureato Per fare gli analisti E quant'altro Non faccio quello di lavoro Io Non vi sto da sì con sì Perché è tornata indietro la mia palla Il campione che ha visto Come mai questa zona Che io non sapevo esistesse What the fuck Lo facciamo Che zona mi sono spiegati I blu stipiselli Madonna addio Madonna addio Madonna addio Sto mettendo una palla Che non aveva senso Dai Cristo Dio Questa è una buca Che si baggava sempre Stava a riuscire Porca puttana Questa qui era gold Il ragazzo si deve andare Nel coso Ma tu entra sempre nei buchi Ok Grosso coso blu Uscita No vabbè Mi è passato dentro Un meteorite Mi è passato E c'è di questa C'è di pure stassi E sta zitto Deve accettare la vita Per come Mi prende tutti uno Dopo l'altro Il tocus E alla fine La infila Senza troppi problemi E invece no Ma cosa Era sto proprio Chi è che ti ho Di patissima Ero io Ero io Ma tipo Parca Ma me sembra tipo Un demone gigante Voglio ritirarmi da questa mappa No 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 Fabione Ci stanno Ci stanno sei pezzi di Tunisia In palio Sei pezzi di Tunisia Se mi offri la Thailand Non c'è Sono riuscito a fare L'unico tiro Che non Mai comprato delle terre Su art.io Art 2.0 Che cazzo Ma guarda Che cazzo Di tiro Ma andata a fa Ma che Hai c'è una voglia di tirare Cazzo Che cazzo Che cazzo Che cazzo Ultimamente Ma lo vanno Già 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 Tutte le canzoni Dei montaggi sotto Dei gestione Poi soprattutto L'altro giorno Ho giocato a trials Oh madonna Io ho fatto 300 errori Per fin inferno Vedevi lui Sei minuti C'è errori Un minuto Un cazzo Sulla testa Già Ma come è possibile Cioè ti chiedi Come Vai Sul Miarese e mezzo Di ore Di gioco Bravo Dre È un grande Perché sono Figlio di puttana Boh Che hai a tua madre E lui E magari c'è la risposta Ti può fare Aggressive instrumental Madonna 2021 Instrumental Beat Ma perché devo Pisciare ogni due minuti Mi sono rotto il cazzo Cioè ci stiglia Sei incinta Purtroppo no Può essere che c'è La mamma zoccola Non so se è quello Non credo Che sia collegato Bangarang Tutto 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 Vabbè E Favamo pure così Allora Va bene Cioè nel senso Magari E stai parlando Con la chat Ma sì Così Per me Ma Beh Per il meme E ora E buco nero Lì Oh Non c'è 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 Dai Quello che faccio Sul canale Tu me lo prendo Dai E basta così Pace Sembra esagerato Ma voi sapete C'è delle cose Che io non Sta cosa Che ti usai Il pezzo di muro La prima volta che la faccio Pure io E in realtà Meglio Che ti usare Il pezzo di muro Che cazzo Ma frate Ma siete Dei geni Del male C'è un muro Che c'è La gravità Se lo usi Ti fa Fai un po' più avanti Ma ci metti più Poi te trovi Nella merda Ti trovi Invece Ah perché c'è Il grosso coso C'è Non ci posso Crede Entrami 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 E culo Ma questa è Hip hop baby Quanto è lunga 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 Ciao ragazzi Ma c'è il vento Che ti sfonda Vai per tu Ci sei Ho messo tipo Dieci colpi Ho messo una quantità Di tempo Infinita Ma io pure Ho fatto vomitare Al cazzo Qua diretto Stecca Donde è adesso Madonna ragazzi Sto sbagliando Delle cose Incredibile Meraviglioso Meraviglioso Forse ho sbagliato Quanto sta la buca Figlio di puttana Bastardo Coglione No Dice che cambia le tre Dice che cambia le tre Wanyu Non ha Dalle tre alle due Eh tipo Perché se no Mo erano Mo erano le due Oh no Degli aspirapolveri Enormi Dio mamma Ho tirato bene No Ma ma Mi faccio un tontero 30 Ma la performance Dice Sto aspettando che Tesla Metta Più che Tesla Starlink Metta le sim sue Il Grazie a tutti.